Esta actividad formativa se ha desarrollado desde septiembre del pasado año, coincidiendo además con un proyecto piloto impulsado por la Secretaría General de Instituciones Penitenciarias del Ministerio del Interior, junto con la Escuela de Seguridad Pública de la Junta, dirigido a crear unidades caninas en las prisiones para reforzar la labor preventiva de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Han participado funcionarios de las prisiones de Madrid, Burgos, Sevilla y Algeciras, entre otras. El alcalde de la ciudad ha resaltado la estrecha relación de trabajo entre ambas escuelas de formación, la de los Barrios y la de Algeciras. Destaca, por último, que la ciudad acoge estas innovadoras sesiones de formación con profesionales de toda España para avanzar en un tema tan importante y que tanto preocupa como es la lucha contra el tráfico de drogas y posibles acciones preventivas de detección por parte de los agentes. Es un curso que mejor que yo saben ustedes que va a tener grandes beneficios, que va paralelo al desarrollo del proyecto piloto de la Dirección General de Ejecución Penal y Reinserción Social del Ministerio del Interior. Son unas jornadas de formación que han sido organizadas por la Escuela de la Policía Local de los Barrios. Se han impartido en esta jefatura de la Policía Local de Algeciras. Yo creo que la Escuela de la Policía Local de los Barrios será de las escuelas que más actividades tienen de toda Andalucía. Y además siempre se está dispuesto a coger cursos donde podamos dar más y mejor formación. De hecho, somos un referente y colaboramos cada vez que se nos pide en dar más formación a nuestros policías locales. En el acto han estado presentes el director de Seguridad Interior, Matías Muñoz, el director del Centro Penitenciario de Algeciras, Francisco Márquez, y representantes de Huelva, Sevilla 2 y Puerto 3. También han asistido representantes municipales y responsables de las policías locales de los barrios, Algeciras y de la Línea de la Concepción, así como el equipo de instructores liderado por Javier Macho de la Policía Local de Burgos y todos los alumnos y funcionarios de prisiones procedentes de varias provincias de España, como Córdoba, Alicante, Huesca, Badajoz, Cuenca, Murcia, Tarragona, Sevilla, Huelva, Málaga y Granada.